Jumpa lagi dengan saya sendiri atas nama Wak Laco. Ya, melo kasi maccarita, cerita tragis to. Sisala te gara-gara tello miro, na sisala tauwe. Ko meloni missengi ceritana, tasaksikan ni. Tenro ke pabbalu anu, pabbalu tello, pabbalu tello manu. Oh, engka kore sidappena pabrik e. Oh, sidappena pabrik e. Iya. Makasih, Pak De. Oh, iya, sama-sama. Iganna mupa bulu tello milowi. Mengka ku monoro pabbalu tello. Tikangngi olina milowi. Ye, aga tu sapa? Pabbalu tello ki. Ye. Ye, engka ga tello manu batti tabalu? Tauwa si tau iye. Ko tello manu batti dega, tapi ko tello manu keppang kamu balu. Tauwa si tau iye. Ama su makkeda tello manu keppang. Tama tak keppang, ah. Magani ceritana. Tragis ladde to. Jadi ero pada papasakku iya, cerita pertama mupa, ero kanu cedde mi anak-anak monre tepalempuni pelakon ero. Ya udah, selamat jumpa kembali dengan atas nama saya Wak Laco. Dadah. Silo, men. Silo to. Nah, ini kenal mau nak aja itu. Taruh nih, salah. Susah. Lagi. Dia apa namanya? Ah!